Hello, kei ka min Sian Bawi hi. Tuni in ah Sia Thang Lam Mung i kammal hoih pawlkhat hong gen kik nuam ing. Na thuakna in a kipat cilin a guallel hong tangsak a, a nung ciangin na thupit lam hong kilangsak hi. Kiphatsakna in ka nopsak lai uh cih kammal hong guan a, kiniamkhiatna in ka gentheih lai uh cih kammal hong guan hi. Haman in amah ading a gel pahtawina khempeuh a galpa tungah tung a, Joseph in a sausuahna gam ading a gelna khempeuh amah tungah tung hi. Sin lopi a muhkhiat kibehlapte a pil kici a, sin toto a muhkhiat kibehlapte a thei kici hi. A hau khempeuh mi nuamsa hi lo a, mi nuamsa khempeuh hau khin lo hi. Pawlpi masaten lungdamna thu a gen manin pawlpi khang a, tulai pawlpite kihuh kipanpih zawh man a pawlpi khang ahih manin, pawlpi khan na zah dingin piangthak kibehlap lo hi. Upna tawh kalsuanna pen i gen ciang nuam a, i sin ciang haksa in, i gualzawh ciang i lungdamna hong khangsak hi. Mi lawhcingte hampha sa in ki-eng a, ahi zongin a lawhcin ma vua a thuak huihpi kithuakpih nuam tuan lo hi. Hih leitung pen a khialpipiten a zawh theihna leitung ahih manin thuman gualzo ding na deih leh thukkik kenla, thuman taka a khen Pasian ap lel in. Thupha tan kikim lohna ah gal piang thei ahih manin gal nei khempeuh misia hi kim lo hi. Ei loin na khempeuh a piang thei lo ding i sak ciang mi dongkhawh kisuak thei a, kei loin a piang lah ding bangmah om kei i cihna in mival hong suaksak thei zel hi. Kamsang Elisha in Naaman kiangah, Pasian damsakna tungah man ka ngen kei ding ci a, tulai pawlkhat in thunget ma-in thupha dawhna lui masasak thei hi. Natna kimah a dam nading zatui nam khat ciat a om mah bangin kha sungah zong i dam nading zatui hoih pen in kei mimawh hing cihna ahi hi. Mi khat a kigensiat na zak ciang tha ngah a, mi khat a kiphat na zak ciang na heh a suak pian leh a kiphasak na hi gige hi. I ginat loh mana hong kigensiat hun om a, hong kiphak lah manin hong kigensiat hun zong om hi. I ginat loh mana hong kigensiatnate kipuahna in nei in, hong kiphak lah mana hong kigensiatnate thalakna in zang leng hoih hi. Pulpit ah i din ciang i kam hong kingai a, a pua ah i gamtat hong ki-en hi. A pua ah i gamtatna pan mat i ngah kei leh i kampauna munah lawhcinna kingah thei lo hi. Hih video hong etsah hong ngaihsak khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Topan thupha hong pia ta hen.